发言人好，中国日报社记者。今天想问一个大家都很关注的问题，就是雾霾。官方数据显示呢，2015年的空气质量是要好于往年的，但很多人都发现，在生活当中可能没有很明显的感受到空气质量的一个显著的改善，尤其是北京连续2次发布了空气重度污染的红色预警。所以想请问发言人，雾霾治理何时才能取得一个实质性的成效？谢谢。From China Daily, my question is on the subject that is followed with keen interest, that is smog. Though official statistics show that air quality in 2015 was better than previous years, that's not how our people feel. Especially in Beijing, the city activated red alert of heavy air pollution twice last year. And my question is, when can the treatment of smog yield tangible outcomes? 可能大家到这儿来参加会的路上已经感觉到 Maybe 了， on 今天 your 上午 way 其 to 实 the 都 press 已经感觉雾霾 conference, 又回来 you 了。 already 前2天我们在 felt 准备这个问题的 that 时候，我们还很乐观，说 the 也许这个 smog 问 is 题不 coming 用准 back. 备。因为前一 When 段 we were 空气 preparing 质 for 量 this 还是相 question, 当 we 不错。 thought maybe it is not necessary 那么确 because 实 the 是 air quality was 这 pretty 个 good. 雾霾天气对我们在座的各位都非常敏感， Indeed, 都 smog 非常敏感。 is a 刚 cause 才 of concern 你提 for 到 all of us 说 present. 这个有时候统计数据，但 Just 是呢 now you 没有感受 mentioned 到空气质量 that 有明显的 people 改 did 善。 not feel that the air 但是 quality 我 has 想说，统 improved 计数 much 据确实 despite 告诉 these 我们， statistics. 总体 But I 情 want to 况 stress that the 是在向好 statistics 的方向变化。 do show the overall situation is 那么 changing 以 for the better. 北京为例吧， Take Beijing, for example. 2015年北京空 In 气质量达标 2015, 天数 Beijing 比 had 2014年增 14加了 more 14 days of good air 增加了 quality 14天。 than in 中污染 2014. 天数，中污染天数啊，较上一年还减少了1天， And one fewer 又是增 day 加了 of 14天，又 heavy 减少了， pollution 应该说好， than the 应 previous 该是有 year. 变化。 So it 但是为 is 什么 improving for 大 the 家感觉 better. 那个统计数据跟我们的感受有 But 反 then 差呢？ why do 我跟大 people 家一样 feel 也有这个反 differently? 差。特别是红色预警2次红色预警， do 觉 not 得情况 feel 很糟糕。 It 那么 has 为了 changed 这个问 much 题，我请教了一些 either, 权威人士，今天我算了 especially 一下账。 during the red 他告诉 alert. 我啊， I actually 去年 asked an 前10 expert 个月 about 情况 that, 不 and 错， he told me 达 that 标 in the 天数 first 10 months of last 同 year, the air 上 quality 一 was 年 pretty 同 good, 期相比 with 增加了多少天？31天。 31 more days of good air 前 quality 10个月 year 增 on 加了 year. 31天，可是后2个月情况就糟糕。 But the following 2这 months 后2 were 个月 pretty 同比 bad, 减少了17天， with 前10 17月 fewer 增加 days 了 of good 31 air 天，后 quality 2个 year 月 on 减少 year. 了17天，一增一减，当然全年就14天了。 So the overall improvement 但是 in 尤其 air 是 quality for the whole year 在 was 年底， overshadowed 再加上北 by the 京 bad 2次 weather 启动 in 红 the 色预 last 警 2 months. 那人们的感受就可 So 想。 when Beijing issued the red alert at the end of 那么 last year, 我想 you 在 can 这儿我 imagine 们 how 要 people 非常 felt about that. 客观的说啊，中国在治理雾霾方面已经 But 做了 honestly speaking, China has done a 但是 lot to 需要 treat 做的 the smog. 更多。 But we need to 需要 do 做得 more. 更多因为那些数据也告诉我们，还有很多天数需要我们 And the 下功夫去治 statistics 理。 show that 空气污染问题的 there 本 is 质， still a 我 big 想是 room 发 for 展。 improvement. 所以我 I 们说 believe air 铁 pollution 腕 is 之 in 路 essence a 只要 development 有火烧 problem. 眉毛的紧 To 迫 tackle 感， pollution requires a 更 firm 要有中 resolve, 国有句古话说 a 的 strong sense of 积跬 urgency, and 步 more 至 importantly, 千里 a 的 sensible 这 and 种理性和 patient 耐心。 approach. As the Chinese saying goes, it takes many 我们治理 small 也不 steps 可 to 能一 walk 下 a 子 thousand 就 miles. 够见成效。 The smog did not 所以治理雾霾 appear 是一场人民战 overnight, 争， and it takes 更应 even longer to 更是一 treat 场 them. 持久战。 This is going to be a 所以 protracted war. 治理雾霾，我想我们还是强调要从3个方面着力。 And we emphasize that we need to make joint efforts 那 at 就是在 3政策导向 levels. 上 At the 要切 government 实 level, 贯彻 the 创新、 policies 协 should 调、 be based on the 绿色、 vision 开放、 for 共享 innovative, 有5 coordinated, 大发展 green, 领域 open, and 要转 shared 变发展方 development. 式， And 不能再粗放型了。 we 要 need 转 to 变发展 shift 方式，从政策 the 方面 growth 引领 model. 从企业层面， At the 在生 business 产当中 level, 要坚持文明环境友 companies 好 need 型生 to 产。 change the way they produce to 现在 make 我 it 们有 more 些企业不负责任， environment friendly. 有一些设备 Some 开关闭 companies are quite 有一些甚至 irresponsible. 偷排像这种野蛮生产是不行的。要 This 转变 kind of reckless
production 公 mode 众 must 层 be 面 changed. 要提倡低碳生活 At 绿色 the 出行 public 在 level, 外 we 市 need 场 to advocate a low-carbon life 说 and 到 green 绿色出 travel 行啊，我 and 这里 change 顺 the 便要 way 呼 we 吁一下 live. 在政策导向 While 上， my 我们要为 proposal 老百姓绿色出 is 行 that 要提供更多的方便， the policies need to give 公交 more priority 优先 to 要有这种 public 意识和举措。 traffic and public 比如说 transportation 现在我也有的时候骑自行车， so as to make it 那北京有的路 easier for 它 people to travel 骑着 green. 自行车 For example, I 路边上也 often 停满 ride 了机动车 bicycles in 很危 Beijing, 险。 but you 所以像 often 这些 see a 问 lot 题， of 我觉得政府 automobiles 应 in 该 the 从顶层设计 bicycle 上 lanes. 从内 That 要 is very 要 dangerous. 为大家提供方便 Therefore, when 我想少 making 开一些高 policies, 大排量的车， there must be 多骑些 greater 自行车 priority 也为 to 治理 green 污 traffic 做贡 and 献。 green 所以我 transport. 相信啊， If we 经 can 过 reduce 全 the 社 number 会 of 我们共同的不 automobiles, 懈 it 努 could 力。 also help treat 上次 smog. 我去 And 深 I 圳，觉得那 believe 句话挺好， with 说叫 the 白天蓝 joint 天白 efforts 云 of the 夜晚繁星 whole 闪烁。 society, we believe 我 we 想 will 这 be 应该 able 常 to 态化 see a future of blue 这个常 sky, 态化， white clouds, and 我们应该 starry 想 night, 想 and 也 that 不 should 会 be 是太遥远的事情。 a routine, and 谢谢。 that should not be elusive.